Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku mamak, bundo, sarato dunsanak sapalantai Kakuaman nan kami hormati. Saat kini kami ado di korong, korong apo namonyo, Pak Wali? Batu Caluang. Batu Caluang. Iko areal awak ka ateh sampai ma, Pak Korong? Sampai lewek ka anu, Tunggak PLTA. Tunggak PLTA, kiro-kiro bara kilo dari siko? Kiro-kiro sakilo satangah. Sakilo satangah dari siko ka mudiak? Yo. Kalau yang ka bawah? Ka bawah ni. Ka ilia? Oh, nan areal? Sampai perbatasan Balai Bayi, nak? Padang Bayu kato yo. Padang Bayu. Bara kilo kiro-kiro tu? Kiro-kiro 3 kilo tu. 3 kilo. Jadi, siko areal sawah awak tibo, nak? Iyo. Sawah. Jadi, kondisinyo samo di korong, apo, Koto Padang. Di siko bisa angku mamak, bundo, sarato dunsanak caliak langsuang ko padi yang ka ditanam ko. Pindah ka siko. Untuk areal yang di siko. Lah diisi aianyo, cuman cubo dunsanak caliak, nan padi ko lah kariang. Baa kok kariang, aia tu bana nan kurang. Iyo. Jadi kendala awak, Pak Korong, yang untuk area pertanian salamo ko baa, Pak Korong? Silakan, Pak Korong. Ya, kalau masalah areal pertanian, memang penghasilan kurang. Jadi kadang-kadang, iyo dicalonannyo ka jaguang juo akibat dari aia kurang tu. Jadi, karano aia kurang, urang ndak bisa mananam padi, iyo, dialihfungsikan lahan awak ko ka jaguang. Jaguang, iyo. Kalau aia ko ya, ka awak pareso ka ateh sabananyo ado. Ado. Jadi permasalahannyo di ma sabananyo? Permasalahannyo di kabun ko, Pak. Di kabun kan di bawah, aspal di bawah, di kabun. Yo. Jadi di sinan banda ko melalui sawah. Pamatang tu gompak-gompak sajo, rabah-rabah ka anu, ka banda. Ka banda. Jadi badan banda tu habih taruih, jadi mangko ndak sampai kami ka siko. Berarti saluran tali irigasinyo yang, saluran irigasi, yo. Yang rusak. Yang rusak. Terakhir itu dipelokan tu bara? Kalau ndak salah, ambo bapelokannyo, nan kapalo banda, yo, masyarakaik tu maloan. Yo, swadaya, Pak? Swadaya masyarakaik sekitar 6 bulan ko baru. 6 bulan. Nan kapalonyo tu. Yang kapalo banda. Kapalo banda. Basemen tu? Semen. Basemen. Swadaya, swadaya biaya. Masyarakaik tu. Biayanyo. Biayanyo. Yang saluran ka bawah? Saluran ka bawah ko, Pak, dek karano melalui sawah, tantu nyo ndak permanen, kan? Ndak permanen. Tanah, yo. Tanah mugah rabah-rabah itu. Jadi dana untuk manyimin ko ndak ado. Kalau swadaya awak kapalo banda lah bisa atasi. Iyo. Cuman tali aia awak sampai ka siko, yo, itu dek karano ndak permanen. Ndak permanen, yo. Kemampuan awak singgah situ barunyo. Yo. Tu kondisi takah iko irigasi lai. Iyo, iyo. Jadi, kalau digorokan tali aia tu bisa dikarajoan tu? Kalau digorokan memang tiok anu bagoroan taruih tu, Pak. Tiok sakali 3 bulan, kali 4 bulan tu kan. Iyo. Tatap goro tu. Cuman kendalanyo? Nan penghasilan tatap gabah-gabah yo. Oh, jadi digoroan dek karano nyo ndak permanen. Iyo. Tu rabah tadi, yo, rabah tadi. Yo. Katibo aia gadang, ujan, yo, rabahnyo. Dan yang kaduo kan lalu urang di siko jalan mode ko kan, jalan lo ka Pamatang. Cubo Pak Korong praktekkan lo, bajalan Pamatang tu, ha. Yo, bajalan lo, ko nah, ko banda ko. Yo. Saluran banda. Tanah lunak. Tanah lunak bajalan tu, rabah siko tu. Yo. Inilah, ko lah rabah lah, tambah aia. Yo, jadi kalau tali aia ko di semen, Oh, mungkin lancar. Lancarnyo, yo. Lancar. Jadi, kendala awak kini kena tali aia panjang, iyo, semen ko ndak ado, iyo, swadaya masyarakat hanyo bisa mambuek tali banda dulu. Iyo. Tu kendala awak di bahan baku tibo nak. Di bahan baku, iyo. Jadi, kalau seandainyo Pemda bisa mambantu bahan baku atau perantau tu, baa lah caro, yo kan? Iyo. Tu kalau tanago, kereke kasiak, baa, Pak Korong? Iyo, kalau masalah swadaya masyarakaik, kerikil jo ka anu tu bisalah disampaikan ka masyarakaik, baa elok ko, atau kini ko dicari perkumpulan masyarakaik tu baliak. Kelompok tani. Kelompok tani. Cari lo dana mambali kasiak kerikel ko. Cuman simik ndak ado, sagalo ndak ado, baa mau, eh. Kalau kasiak jo kerikel di kampuang awak ado. Ado. Jo caro jo tanago, se mangumpuan le. Bisa. Ndak ado tu jo gerobak. Iyo. Bairik jo kabau dak? Iyo, bakarajo masyarakat bisa. Kalau untuk konsumsinyo, bisa awak urus masing-masing nak, iyo, basamo-samo nak. Iyo. Yang ndak ado ke siko kan pabrik semen mah. Iyo, ndak ado siko dah. Jadi, baa caronyo semen tu bisa masuak ka korong Batu Caluang. Batu Caluang. Ya. Namo kampuang ketek tu? Daerah ketek Sariak Laweh, ya. Sariak Laweh. Ya. Jadi, daerah area pertanian ko, Mamak, Bundo jo dunsanak bisa awak ariri baliak. Iko lah bara tahun ko di siko iko, bakorong? Lah lambek ka sekitar ka 15 tahun lah, bapindah-pindah ko aia. Jadi baganti-gantian. Gantian, ya. Jadi caliak di dunsanak sadonyo, di siko aia lai diisi, dek kondisi aia ketek tu nampak di kajauhan. Kalau di ko padi. Ko padi kan? Ya. Yang ko pasamaian. Ya. Tu area jaguang tu kan. Yo, tu ka jaguang ko batanam dek karano aia kurang. Yo. Jadi, kalau tali aia awak dari ateh BSG salurannyo. Oh, lancar. Tu ndak ado apo tu. Dan ambo mancaliak di Kecamatan Ampek Koto Mintang ko, luas areal sawah ko yo sabana laweh. Dari mulai kaki bukik di Maninjau ka, sampai ka bawah tu sekitar rentangnyo ado sekitar dari peta yang ambo pelajari dan ambo buek itu ado sekitar sampai ka apo, sekitar 18 kilo. Jadi, kendala awak kini aia, dan ambo raso iko hasil produksi padi di Ampek Koto Mintang balabiah sabananyo. Jadi, dari sikolah salah satu sentra lumbung padi di Kabupaten Padang Pariaman, salain di Lubuak Aluang jo Kayu Tanam. Iyo. Jadi, paralu bana kito pasamuan, baalah caronyo irigasi ko bisa awak paelokan baliak. Nah, masyarakat siap untuk bagoro? Siap. Siap, Pak, bagoro, yo? Siap. Oke lah. Bisa diimbau masyarakat banyak, Pak. Jadi caronyo biko awak koordinasikannyo pemerintah nagari awak. Ya. Pak Wali Nagari Kamarsam, langsung ka Pak Korong, biko dikumpuan kelompok-kelompok tani, awak bagoro baliak. Nan goro tatap ado taruih. Cuman dek bahan bakunyo ndak ado, hanyo dinding-dinding tanah sajo tu runtuah ka runtuah lo baliak. Runtuah, ya, ya. Tibo aia gadang, aia hujan labek, aia gadang. Runtuah. Runtuah, yang tibo sadang kosong, aia tak kini ko ndak ado hujan-hujan. Aia memang tetap ado. Cuman kadang-kadang dek masyarakat tantu malewati sawah pulo, dek karano banda ko di dalam sawah. Yo. Jadi gampang rabah-rabah dari pematang tu. Tu tambek lah banda. Yo, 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 yo. Sampai aia di ko le. Oke, itu saja yang bisa kami sampaikan kini. Nah, kita akan liput taruih kondisi sarana jalan, infrastruktur jalan di jalan-jalan lingkar, Pak Korong, yo. Ya. Hari ko tanggal bara kini, Pak Korong? Tanggal 6. Tanggal 6 bulan? Bulan 2. Bulan 2, bulan Februari 2012. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.